Hello everyone, aja gorong bekkun gom ago, te muiyo toma ashirbade gom agong. Te hone hengori pokora banei hai. Mui ole ye ecche tin pottoi pokora banei hembe aide. Alu, kopi aro gajor tin pot mix gurinei pakora banembe aide. Te siyen mui toma idu share gorongotte ai. Hone hengori ho, hone hengori banai, comment goccho, comment guri janeyo. Debucche ole jempai hebar mone hoi, te senotte mui ekkena easy guri banei sangotte aide, ye mix guri guroi ye boil gorongor, ekka norom norom gurinei boil guribade ai tumi judi banode. Ye ekka norom oye, te purelung, boil guri pure puroi jure juroi. Te ye piyejani mixer gorongotte ai, piyej, mosola, holod aro nun ekka mix gorongor, gome mix guri guroi banembe ai. Te dol pele malen gom pele like guri do, aro mui time pele tomare ittun bej dol gurinei degi parong para. Tumi judi more support goro, mui aro banebatte try gurim. Te aro ye dong, dhuniya patta anibar puri peleyong, aro ye hada bagor donge aide. Ekdom mane ucche guri banei parede ai. Te aro ibet ole moide 1 cup loyong, te ada guriyo pare. 1 cup loi loi pani dong, panigan ekka okto guri dena ai, bej homo noi, bej julo noi gurinei ai. Te siyot ekka guri sini mijei dong, bej dile malen sikko jorai bej mide oi senotte. Te ye ibet aro boda mijei dong, boda bej banga jeyon hinette, nole judo ye guri banebatte alsi gurinei te enok guri banangotte aide. Ye boda dong, gome mix guri guroi, thik se guri mix guri guri, hintu juro pani loi sede, gorom pani loi ole bodani dola dola guri thelon. Te siyot eni mix gorongotte ai, hobi, alu, gajorani mix gorongotte ai. Te gome mix guri guroi ekdom ucche guri banei hei parede ai. Te mo po jiguneyo tara jenguri banei didong sat huji on. Debucche ole bej gorom hinette, ini loi mane mui tarare bule bule ragange ai. Daily banei dong, ei ecche ekka alsi no gore hinette. Mo jibo video bo gocche, daily hei din baginei, hintu ecche mo jibo video gocche de aide. Hamakkai guri hoj pele, dol pele, like guri do, comment guri do. Mui aro ittun bej tomare degi parong para. Tomattun judi mui support pang, aro mane dol dol recipe banebar sem. Ei te mo pokoragun sot obak na no obak, ekkena comment guri seyo, bap-bei ma-bon lok. Tomattun mone hole tumi enokko guri ucche guri banei hei pariba. Ei so, hintu dol do no on, samechoi hije hije guri pele dong, mo pobo hede mager hinette. Ei so pakoragun oyonne no on, dol oyonne no on, ekkena comment-ot janeyo. Bekkunore bye bye.